Так Хакасию ещё не представляли. Мастер из Абакана вышила карту республики традиционным хакасским узором. Впоследствии она станет частью общей карты России. Изготовила карту преподаватель ХГУ и кандидат культурологии Оксана Киштеева. Она использовала хакасские техники вышивки, от тамбурного шва до глади в различных вариациях. В основе изображения вьющийся побег, который в районе Абакана образует мотив сердца. Цвета узоров символизируют реки, степи и цветы Хакасии. Всё выбрано не случайно. Карта должна максимально отразить богатство национальной культуры. А вышивка и узоры имеют статус объектов нематериального наследия республики. Карта изготовлена по шаблону, который прислали организаторы из Чувашии. Там придумали этот проект, а остальные регионы с удовольствием его поддержали. Труды мастеров будут сложены в единую карту России, которую представят в Москве к концу года. На торжественное мероприятие соберутся авторы всех вышивок. Я думаю, что это будет очень интересно, потому что, во-первых, можно со всеми познакомиться лично, во-вторых, посмотреть действительно, это же поделиться и мастерством, и посмотреть действительно, кто как вышивает.